Уӕрӕсейы абон бӕрӕг кӕнынц таможнӕйы кусӕджы бон. Уӕрӕсейы таможнӕйы службӕ нӕ бӕстӕйы экономикон ӕдасдзинадмӕ хӕссы ахадгӕ бавӕрӕн. Ныхас цӕуы Арвыкомы фӕндаджы Уӕллаг Ларс ӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ цӕугӕ Транскамы уадзӕн пункттыл. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Цыфӕнды афон дӕр ам уӕзласӕн ӕмӕ рог хӕдтулгӕтӕй ацӕуӕн нӕ вӕййы. Адӕм цӕуынц сӕ хъуыддӕгты фӕдыл, сӕ хӕлӕртты ӕмӕ хиуӕтты бабӕрӕг кӕнынмӕ, иннӕтыл та хӕсӕвӕрд дыууӕ бӕстӕйы хсӕн продукци ласын. Фӕндагӕн ис историон нысаниуӕг. Ӕнусты размӕ дӕр Дайраны ком уыд Цӕгат ӕмӕ Фӕскавказ иугӕнӕг фӕндаг. Арӕны сӕрты ӕрвылбон ахизы 400 хӕдтулгӕйы, алы машинӕ дӕр ацӕуы басгӕрст. Райдай документтӕй ӕмӕ фӕуы кинологтӕй. Икъоты Владимир у дӕсны специалист. Лабрадор Сантӕимӕ кӕрӕдзийы хорз ӕмбарынц. Цыппаркъахыг кусӕгӕй ӕнӕзакъон продукци бамбӕхсын зын у. Первый этап бывает, допустим, новый специалист-кинолог со своей новой служебной собакой обучается 3 месяца. И вот на этом трехмесячном обучении они получают первые азы, готовится собака для борьбы с незаконным оборотом товаров, обладающих индивидуальным запахом. Уӕллаг Ларсы уылты ласынц дунейы алы бӕстӕтӕй. Бӕрнон архайды лыстӕгдзинӕдтӕ нӕй. Фурӕ нӕма ӕрбацӕуы, афтӕ ам бынаты вӕййы йӕ уӕзӕгты тыххӕй информациимӕ ӕндӕр хъӕугӕ гӕххӕттытӕ. Дызӕрдыггаг хӕдтулгӕтӕ ацӕуынц уӕлӕмхасӕн басгӕрст. Ай та у рентген. Технологийы фӕрцы хӕдтулгӕйӕн йӕ мидӕг цы ис, уый иууылдӕр зыны. Отсканирует транспортное средство, у нас выскакивает снимок машины. Значит, снимок у нас производится анализ. Анализируем его на предмет посторонних вложений, минуя то, что указано в документах. То есть мы сверяем документы, смотрим, вот у нас находятся документы, указано вес, количество, отправитель, получатель. Также на снимке у нас указано весь товар, товар мы осматриваем. Нырыккон домӕнтӕн дзуапдӕттӕг мобилон рентген. Кусӕнгарзӕй ссарӕн ис суанг судзин дӕр, зӕгъынц специалисттӕ. Аппараты авналӕнтӕ сты уӕрӕх. Комплексы сӕйраг хӕс у нӕ бӕстӕйы ӕдасдзинад хъахъхъӕнын. Техникӕ у ӕххуыс, фӕлӕ сӕйраг уаргъ уӕддӕр цӕуы адӕмыл. Сменӕйы вӕййынц 12 сахаты, ӕрвылбон 60 адӕймаджы. Документтӕ сбӕрӕг кӕнын, рӕстӕгмӕ хӕдтулгӕ арӕны сӕрты ӕрбауадзын ӕмӕ ӕндӕр процедурӕтӕ арӕзт цӕуынц бон сӕдӕгай хатт. Бӕрнон куыст домы лӕмбынӕг архайд. Загрузка бывает неравномерная в зависимости ну, от сезона. Бывает туристический сезон, бывает товарный сезон, но, несмотря на загруженность, мы стараемся сделать все, чтобы было комфортно лицам, пересекающим нашу границу, и все стараемся делать для них. Контролон уадзӕн пункты размӕ цӕндтӕ дӕр фӕзыны. Фӕстаг дӕнцӕг уыд ӕрӕджы. 5500 хӕдтулгӕйы дзы куы сӕмбырд, уӕд. Уый та Уӕллаг Ларсӕн йӕ хъомысӕй 14 хатты фылдӕр у. Республикӕйы снысан кодтой уӕлдӕр цӕттӕдзинады фӕтк. Специалисттӕн сӕ бон куыстмӕ бахауын дӕр нӕ уыд. Зӕгъынц, сӕ куысты бынӕттӕм километргай цыдысты фистӕгӕй. Несмотря на эту ситуацию, случаев трусости, паникерства не было в таможенных органах, то есть все сотрудники проявили, ну, не побоюсь этого слова, мужество и личную отвагу. Гуырдзыстонмӕ фӕндагыл цӕугӕйӕ цӕлхдуртӕ фӕзыны боныхъӕды аххосӕй дӕр. Службу в течение 12 часов на открытой площадке, вот, достаточно сложно, потому что бывает снег, дождь, очень сильный ветер в пункте пропуска, низкая температура. Вот все это человек, скажем так, должен перенести раз, отодвинуть на второй план два. Таможнӕйы службӕйы кусджыты сӕйраг хӕс у националон интерестӕ хъахъхъӕнын. Фӕстаг азты сӕ куыстмӕ бахастой ногдзинӕдтӕ, фӕлӕ специалистты дӕсныдзинад раздӕрау у бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Цыфӕнды уавӕры дӕр ссарынц хъӕугӕ механизмтӕ фарста райхалынӕн. Сӕ архайдӕй, зӕгъӕн ис, аразгӕ у бӕстӕйы экономикон райрӕзт. Хъуамӕ алчидӕр бӕлвырд зона йӕ куыст, ӕрмӕст уӕд ис хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдисӕн. Брытъиаты Феликс, Козаты Валерия, Чочиты Ибрагим, Гаппаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.